Ni kiatho kia bangi gikabangika. Antu kathati na kangi ni baraumbire gukinya club ya Underground, iria iri Makutano, na baumba gwicionera gikeno gitibailiku. DJ Snape, DJ Skylet, DJ Ale Kings, DJ Wabita, Selector Prince na MC Babata na lambu ya MC Lengo, MC Tash na Kalia Nkanya na Bata Empress Rita ni bamwe ba bara baraumbire kwiria antu ndene ya club iu. Mwini munene na wi nkuma King Kaka kana Kaka Sungura na aratumire antu batekateka ni ndwimbo ciawe iria iri nkuma. Mwanka akia, antu ni baraumbire kwirua kaita konthe ndene ya club iu. Na nakwambia, yani, leo usiku imekuwa moto. Tumeweza kupata wasanii kutoka area tofauti, yani King Kaka alikuwa area. Na kwanza nakwambia, yani, Weru TV imeweza kufanya kitu moja ya maana sana, kushikanisha wasanii pamoja, kushikanisha Wakenya pamoja. Ndio maana tuko hapa. Aitucokeria Weru TV na viongozi bia Weru TV nkatho inene sana, nontu kibwo tukumenya nandi ndene nthiguru yetu ya Kenya, buria tuturaecie twi side ya county ya Maua. Nkiripotera Weru TV, mbitawa Phineas Imana.